Қазақстан облысы Орал қаласындағы Назарбаев атындағы зияткерлік мектептің оқушылары, ұстаздар, ата-аналар, мектеп директоры Айдарбек Төлеуұлы. Сіздерді соңғы қоңырау мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық тілеймін. Мынау төтенше жағдай кезінде қашықтықтан оқыту беріп жатқан білімдеріңіз үлкен үлеспен қайтып келсін деп тілеймін. Айналайын оқушылар, туған жеріңе мақтан бола біл. Мектебің мақтанса, үлкен арман мақсатқа жеттім деп біл. Сіздерге тек қана ақ жол тілеймін. Ізгі ниетпен Гүлшат Тутова деп білерсіздер. Құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары және де жарқын өмірге, болашаққа жарқын кемел қадам басқалы жатырған барша мектеп бітіруші түлектер, сіздерге ең алдымен шын жүректен зор бақыт, мол бақыт, қажымас қайрат тілегім келеді. Болашақта аңсаған армандарыңызға, көздеген мақсаттарыңызға жетіп, еліміздің ертеңі үшін талмай, тынбай еңбек етіп, еліміздің тұғырын биік-биік белестерден көрсетесіздер деген үміттемін. Барлық арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Аман болыңыздар. Ассалому алейкум, құрметті ағайын. Батыс Қазақстан облысы Орал қаласындағы физика математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі ұстаздарды, ата-аналарды шын жүректен соңғы қоңырау мерекесімен құттықтаймын. Және сол мектептің басшысы Айдарбек Төлеуұлы мырза, аман болыңыз, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Сіздер беріп жатқан тәлім тәрбие беріп жатқан шәкірттеріңіз сіздердің аттарыңызға жаман ада әкелмейтіндей ол қыз бола берсін. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Отбасыларыңызға байлық тілеймін. Әр қашан жақсылықта жолығып, Құдай қаласа әлі сыныптастар кездесетін күндер әлі алда деп ойлаймын. Сол күнге оқта жеткізе берсін. Елімізге амандық, жұртымызға тыныштық тілеймін. Аман болыңыздар. Дорогие ученики интеллектуальной школы Назарбаев города Уральск, я от чистого сердца поздравляю вас с окончанием учебного года. Год был нелегкий, но и много хорошего было, я уверен, в этом году. Многие из вас принимали участие в концертной деятельности школы, многие занимали призовые места в интеллектуальных соревнованиях. Я от чистого сердца вас поздравляю, желаю вам в дальнейшем больших успехов. Идите к своей цели, к своей мечте ежедневно, ежечасно. Труд, он всегда дает результат. Вот. Я также хочу поздравить Айдарбека Тулеповича, весь педагогический состав Назарбаев интеллектуальной школы города Уральск с окончанием учебного года. Пожелать вам большого здоровья, поблагодарить вас за тот труд, который вы вкладываете в учеников. Вот. Я хочу пожелать хороших каникул и с новыми силами увидеться со своими учениками в новом учебном году. Еще раз поздравляю, всегда ваш Алишер Каримов. Дорогие учителя, ученики интеллектуальной школы имени Назарбаева города Уральск, поздравляю вас с окончанием учебного года, желаю вам крепкого здоровья и много-много сил в новом учебном году. Всем удачи! Құрметті Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласы, физика-математикалық бағыттағы тереңдетілген Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектерін, ұстаздарын, жалпы барлықтарыңызды оқу жылының аяқталуымен шын жүректен құттықтаймын. Аман болыңыздар, бар болыңыздар мерекелеріңізбен!